Khowai 26 Asrambari constituency bai khopjak Tulashikor RD block bai khopjak Mayung Kwthwi kamini 3 nong ward Munda kamini bemar manjagwi thwi thangjak Moron Mundani maikhlai pandani bagwi bubagrani dagimung bai Tipra Mothani sengkrakrok nogo thangwi chubachu rwlaikha. Aro thangwi manjakha Khowai Political District ni Working President Tridip Debbarma, Block ni Vice President Subal Singh Debbarma, Block Committee ni Member Monoranjan Debbarma, Agri Standing Committee ni Member Sopon Debbarma, VC Monitoring Committee ni Vice Chairman Narottam Debbarma, Jiten Debbarma, Pawan Debbarma, khobwi kubuni adongrok. Hambai, chini media person no. Chwng tini phaimani khai chini Poschim Champasora VC ni no khopjak 3 number ward ni Hatimara kami o Munda Bosti hinwi tongo para. Bongni ah jaga chini no chwng bai logi rinai Moron Munda o kisu din age kisa osuk bemar kwlaimani darai thwina nangjakha swngchar yakarwi. Hingkai bono no chwng naharwi yakoi phainai sombar dino khai bini 13 din ni kaisa panda tongo. Hingkai abono kisa misa suida chubachu mano hinwi bihik chwng bwsa chwng kisa chwngno sanjao hingkai ma riphaijaka. Je mantwi chini je mansak riphaikha mairum kisa, alu kisa, thok tok kisa. Hingkai ang tabuk kwcharna muchungo chini je sara Tripura rajyo je naitongnai channel je nung news khobor naitongnai borokno kisa chini Tiprasa rokno kwcharna muchungo je norok je mantwi norok bo chubadi, chwng je chubatwi no norok chuba khai je borok bo hamjaknai, hamjakma tongkhai se nwng bai logi manai. Aswkno hinkhe chini oro phai manjak phaikha chini 26 Asrambari constituency ni block committee ni vice president borom gwnang Subal Singh Debbarma, tei chini Khowai district ni Tipra Motha ni working president borom gwnang Tirthi Debbarma, tei teibo phai manjakha chini Purbo Champasora VC ni monitoring committee ni vice chairman borom gwnang Narottam Debbarma, tei teibo phai manjakha chini Poschim Champasora ni no 3 nong ward ni member borom gwnang Pawan Debbarma, tei chini Tipra Motha ni warrior Jiten Debbarma, tei agriculture ni committee ni tongo borom gwnang Sopon Debbarma. Borokno belai khe paiplai hambai. Chwng tini oro jotono kha baksa khe phaiya koi borok bai logi manwi mohai chubachu ma khaimani darai. Hingkai tei jotono no hambai yapharo aswk kok sabaino.